Prière prononcée par la chevalerie ouvrière. Au travail, devoir sacré de l'homme libre, force et consolation des cœurs généreux, toi qui préserves des passions lâches et mauvaises, toi qui rends plus douces au cœur les caresses de l'enfant et l'affection de l'épouse, sois glorifié. C'est toi qui nous donnes l'esprit de nous-mêmes et nous fait meilleurs pour les autres. Tu nous protèges contre la corruption du vice. Tu nous assures la liberté. Tu nous enseignes l'égalité et tu mûris nos âmes pour la divine fraternité. Sois glorifié au travail. Sois béni pour les présents du passé et sois béni pour les bienfaits de l'avenir. Gloire au travail. Élevons nos cœurs dans une commune pensée pour glorifier le travail, la première et la plus haute vertu. Les chevaux, les bœufs seront les plus sûrs amis de l'homme qui parcourt ensemble le sol lourd. Les vachers à mesure de la traite s'avancent, mettront le précieux liquide blanc dans les bidons de 50 litres et les ânes équipés comme il convient ramèneront avec soin le précieux butin, le trésor de la terre et le travail de l'homme. Piner, sarcler, hercer, labourer, vendanger, les travaux nobles de la terre, les bergers remercient chaque fois la divinité lorsqu'ils ont senti le souffle de la protection. Nos bras taillent le bois, la pierre, façonnent le fer, les métaux, à nos esprits, à nos travaux. La sueur du front de l'ouvrier se transmet en un second baptême. Le travail se transmet en vertu, au sein, où on aime son métier d'un amour sacré, comme on peut aimer son pays, pour les raisons qui échappent aux seuls intérêts pécuniaires. L'ouvrier y trouve son pain et sa passion, et le salut de son âme, mais aussi la tranquillité de son esprit. Pour devenir compagnon, l'apprenti devait toujours réaliser un chef-d'œuvre, ainsi que l'ébéniste présenter un meuble assemblé, sculpté, poli de sa main, l'orfèvre un bijou ciselé. Le bonheur d'être un homme. Sois vertueux par goût, sois un sage exemplaire, veille sur ton honneur, choisis un idéal, sois bon sans être faible, affirme un caractère, de ta gueule enfin ne sois pas le vassal, cherche l'indépendance et garde sur la terre l'expérience et la foi, sois un ami loyal, sur toi sans indulgence, écoute un peu sévère la voix de ta conscience, elle est un tribunal. Travaille avec ferveur, artiste sur la toile, tout labeur est un sacerdoce. Poète, médecin, boulanger, paysan, attache ta charrue à la plus haute étoile. De ton bonheur, le cœur doit être l'artisan. Accepte tes devoirs. La vie est une somme de courageux combats qui font de toi un homme. L'inexplicable. Les rêveries de l'âme sont vaines puérilités.
dit-elle, et nous détourne de la réalité. Aussi, l'intelligence ne s'intéresse plus qu'au seul corps matériel, que nos sens perçoivent. Une pensée pragmatique est née de cette révolte, mais il n'en est sorti qu'un bien maigre récolte. Fière, elle se grise de réalisation. Elle ne croit plus à rien sauf à ses ambitions. Elle ne rêve qu'analyse, matière morcelée, que réel asservi, nature polluée, l'intellect avili, sert l'instinct le plus bas. Le diable en personne dirige nos pas. Ayant abandonné l'azur et la lumière, elle s'enlise à jamais dans les bouts de la terre. L'objet de sa recherche est l'unique matière, et son autorité préfère l'esclavage. Renonçant à la vol, elle choisit la cage. Ayant choisi le maître de ses activités, la science aveugle, bornée et sans finalité se coupe des ailes de l'imagination et infirme s'enchaîne à l'expérimentation. C'est au progrès qu'elle pense à l'utile, au confort, au seul bien-être matériel qui réjouisse le corps. En France, l'agriculture est devenue industrielle, une affaire de gros sous. Notre nourriture n'a plus la vertu que celle de nos ancêtres, dont elle n'a conservé que le nom à l'apparence. Depuis quelques années, on peut observer le phénomène de crue. La moitié de la France a été sinistrée par les inondations. 1994-1995, une ardoise de 4 milliards. On s'étonne des violences des pluies, mais il faut savoir qu'un simple hectare de forêt, un seul arbre qui est âgé de 140 ans, retient une pluie diluvienne en plein hiver 80 kg d'eau. Et les haies, les haies avec les petits arbustes, c'est par hectare 120 tonnes d'eau, épongée sans laisser de traces.